Ljudi moji, da više hoće neko pobijediti u ovom ratu, taman i petokraka pobjedila. Zemlja plamti kada ne možu bori. Eno ga sad. Spremite zalihe, dolazi Mečava sa juga lijepe naše. Nije Mečava, ne vrijeme. Ajde jebote, dolazi nevrijeme sa juga lijepe naše. Ko vam smišlja više te lozinke? Sjedni. Znaš kaj, moramo biti oprezni, ta komunistička bagra je na svakom kutu. Čuj to, ja je nigdje nisam vidio. Hilmija, nemoj se praviti lud. Ne pravim se lud, nego da ja tebe nešto pitam. Tušiš mi u zadnje vrijeme suho meso, vino, viski, jaja. Meni to ne treba, čovječe, ne treba mi. Nabavil sam Šta? antibiotike. Ko ti je to tražio? Kakvi antibiotici? Niko, ali ovo ti je kao suho zlato. Ma šta će meni antibiotici? Mi jedemo bijeli luk, cveklu, mi bijeli luk po baklavi stavljamo. Mojoj familiji to ne treba, mi smo jaki ko beton. Šta će... Te spike nemoj meni prodavati. Ja znam da si ti uvezan s tom crvenom bagrom gore v šumi. A ko ti je to rekao? Nasjedaš na čaršijske priče. Ja s njima nemam ništa, čovječe. Meni to ne treba. Daj mi pare, znam da ti je ovo potrebno. Daću ti pare samo zato što smo dobri. Evo ti pare. A ovi antibiotike ja mogu baciti, znaš. Ali kaj je ovo? Kako su ovo pare? Kralj Petar Karađorđević. Fuj! Krešice, Sad on spremni. to bi ja rabi. Vraćaj pare. Koje pare? Mrskog kralja. Ona je s Fuj Karađorđevićem. Tebi tvoje pare, meni Karađorđević. Ovo je sad neka druga priča. Čim je poglavnik na njima? Pa mislim, pogleđaj kak je lepi Hilmija. Kak glumac. I to ne bilo koji glumac, kak hrvatski glumac. Bog ti pomogao, junače. I na tebi, Hilmija. Evo pare za gorivo i pozdrav mi kralja Petra I. Nije na prvi, na drugi. Dobro, prvi i drugi, možda je zadnji. Hajde, Allah imanet. Allah imanet i na tebi, Hilmija. Oj, Albanac koji radi za četnike, više se ne zna čiji uči ovaj. Ko je bilo ovaj? Sumnjiv neki tip. Albanac. Kosovar? Kosovar. Onda je u redu, oni su dobri. Kogod je u ratu sa Srbima, to mora da su dobri ljudi, je tak? Tak. A kogod je u ratu sa Hrvatima, to mora da je veliki šupak. Pa kaš 100%. Odjavljam se štovanjem. To bi ja rabi.